Haino hai te kaisa bokhorok manjak phi kwa je dongai rajani bokhorok te kaisa manmani je mu sileni bokhorok haike ngo omo hike borok bokhorok hai mokol tongo bukhuk tongo bukung tongo kongkal hai jemon pathor blai wana mi sinchacha obo tamo ungma kalai khe je tabuk tipra haste o je sini history rok te boda phunuk jaknani te boda je nukya ro no je sawi maya rok no aste aste pepela wi phaima haike nugui tongkha je borok kongkal hai pathor je asuk wana ma machine cha aroni lukuro ote kaisa musile bokhorok mamani no tuyei paisa tui sarok oje gondo tui sawo borok thangi nai ke raima saimani o tui sawo thangi beraiei joto digene naimani pore borok taisa bo kongkal hai man phika haike phaidi khapani dakhulai buku songnarok o video no naiei namhani comment khlaina muchung khlai di hambai Sem kumin ba. Ubule bakara umle mo buku ubuke godana ubule godana Ubu bukung no. ubu godana mo buku Ubu se godana ubule lokal mo lokal songna. Kunju jawa. Mo kol mak kunju tia bole no rom nai lai mo se lokale bokhere jang nge diba Ibulay jang kita makol ubu kaisa ubu kaisa. sarang. na khon Omo bukung omo bukung. Ah tamjang mani. Omo ka kunjur. Tamjang mani. Sem kongkal bokhro hai aple. Ba tuni se first time na jak lang kuni. Biasa kuni se.